Ringkas ma jo amang raja, olo au hami apala di bagasan tingki on. Ia amanami on na margoar Anggiat Siahaan manang ompu ni si Angel Doli. Tubu ma tanggal 18 November 1949 di Lobu Siregar, Sibolongbolong. Ia ompungnami Wilman Siahaan manang Ompu Taripar, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Ia anakkon ni ompungnami on sia halak. Onom ma i anak, jala tolu ma boru. Anak siangkaan, Anggiat Siahaan, ompu ni si Angel, i ma na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, i ma na tapadopado apala di bagasan tingki on. Anak nomor dua, Bonar Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon. Alai amang raja i, nang so ripada, nga dua naung jumolo. Nomor tolu, Edu Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan. Nomor opat, Anton Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Nomor lima, Sudung Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Gultom. Nomor onom, Justin Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Silitonga. Boru Husor boru Siahaan, pinahuta tu marga Aritonang sian Toba. Nomor dua, Theodor boru Siahaan, pinahuta tu marga Situmorang sian Lintong ni Huta. Nomor tolu, Riri Siahaan, pinahuta tu marga Simanjuntak sian Siantar. Ia amanami on, Anggiat Siahaan manang ompu ni si Angel Doli, marhasohotan ma tu boru ni raja i, inanami, boru Simanjuntak sian Bandung. Tarpasupasu ma amanami on 25 Desember 1974 di gereja HKBP Tanjung Priok. Ia anakkon ni amanami on, sada anak, dua boru. Taripar Siahaan, anak, alai rajanami nunga jumolo dialap Tuhanta. Nomor dua, boru Herni Madonna Siahaan, marhasohotan tu marga Sitinjak, dibasabasahon Tuhanta do di nasida dua dakdanak boru. Nomor tolu, Santi boru Siahaan, nunga jumolo rajanami dialap Tuhanta na jolo i. Parsahiton, ia damang on nunga tung leleng marsahitsahit. Jala na parpudi on dirawat ma hurang lobi 2 minggu di Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Jala marujung ngolu ma damang on di ari Kamis tanggal 26 Oktober 2023 pukul 4 manogot. Jala marumur ma damang on 74 taon. Jadi marpinompar ma damang on opat halak, sada hela, sada boru, dua pahompu. Songon i ma amang raja, inang soripada, jujur ngolu ni amanami naung jumolo on. Molo tung adong na hurang lobi, mangido maaf hami. Boti ma. Jadi songon na di hita sian na torop, amanta raja nang inanta soripada, lumobi ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Na tangkas raja nami, hutariashon hami jujur ngolu ni damang naung jumolo dialap Tuhanta. Tangkas do raja nami, na di damang muna, titip anak, titip marboru, alai raja nami. Di tingki doli-doli dope anak nami on nunga jumolo dialap Tuhanta. Songon i do nang boru nami si nomor dua, si nomor tolu. Boru si nomor dua, Santi boru Siahaan, nunga tong jumolo raja nami dialap Tuhanta di ari-ari marsahat. Tinggal ma sonari boru nami, Erni Matondang boru Siahaan. Na pahuta hami tu anak ni amangboru nami Raja Sitinjak. Jala dua ma dakdanak. Marhite sian i ma raja nami, molo laho hita di angka paradaton na tinohan na puntas jolo-jolo tubu hita. Nian ulaon di bagasan tingki on. Ndang sahat dope di angka ulaon sarimatua, alai marpangidoan hami tu hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Di dos ni tahi nami, hami na marhahamaranggi na martutu. Raja nami, hulahula nami Raja Mansitor, tulang nami Raja Mansitor. Songon i nang tapona tulang nami Raja Silitonga, tulang rorobot nami Raja Pardianan. Mulahonon ma nian raja nami di ari marsogot di partuat ni damang naung jumolo di atas Tuhanta. Ulaon saur matua ma raja nami, i ma elek-elek pangidoan nami tu hamuna hulahula nami dohot saluhut angka tulang nami di bagasan tingki on. I ma parjolo raja nami, di elek-elek pangidoan nami tu hamuna saluhutna horong hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Tangkas do na tingkul di hami jujur ngolu ni amangboru nami on. Titik do ma anak, titik do ma. Alai nunga i tahasonangkon raja ni amangboru. Ampa pangadoran ninna ampa pangadoran. Hita do amangboru marsogot do sita do. Nunga dibaen hamu pangidoanmu songon konsep. I do tandana. Godang do hami dison angka hulahula dohot tulang, sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Mangido partingkian au raja ni amangboru. Na uli raja nami, raja. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot angka tulang. Nunga tangkas tabege nangkin songon jolo ngolu ni amangboru. Tolu, opat, pinompar. Marumur ma amangborunta on 74 taon. Marsangkap do raja ni amangborunta Siahaan marpangidoan nasida tu hita saluhutna. Horong ni hulahula tulang, bona tulang sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Dipangido roha nasida. Marsogot di partuat ni amangborunta on, baenon nasida ma adat saur matua. On pe ndang boi holan hami mandok hulahula dohot tulang. Ala na tangkas do hita dison saluhutna, rap manuturi do hita. Boha ma asa uli jala denggan marsogot di partuat ni amangborunta on. On pe tingki on hupasahat tu hamu hulahula Simanjuntak, tulang Simanjuntak, bona tulang raja i, Raja Silitonga. Tingki on hupasahat hami tu hamuna. Mauliate. I ma tutu, angka naung hata-hata i na sahahon, i ma songon sian hami, ba, denggan ma, sidok boti ma hami. Mauliate, gabe jala horas, pinasahat partingkian tu tulang rorobot raja i Pardede. Mauliate. I ma pasahat hamu tu hamu Pardede, songon i ma. Hamu, dia na perlas ni rohamuna, manulungna ni raja Pardede. Mauliate, pasahat. Mauliate di hamuna. Gabe jala horas, pinasahat ma. Pardede, bona ni ari Pasaribu, gabe jala horas. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Tampubolon. Gabe jala horas. Raja i Nainggolan. Gabe jala horas. Simanjuntak. Gabe jala horas. Hami do tong i. Iya, raja i Gultom. Gultom. Gabe jala horas. Silitonga. Gabe jala horas. Mauliate ma, dos ma rohanta, i do tutu, aek godang aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Nunga marpangidoan raja ni amangborunta i. Mauliate. Gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami raja i, Raja Siahaan. Amangboru, nunga mardos ni tahi hami saluhutna. Horong ni hulahula tulang sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Nunga tubu di sogot pangidoanmuna i amangboru, marsogot di partuat ni amangboru on, taulahon ma ulaon adat saur matua. Mauliate amangboru. Sidok boti hami. Mauliate ma na boan pusu ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Nunga tangkas antong raja nami diulehon pangidoan nami di bagasan tingki on. Alani i antong nang dohonon nami sahali nai, mauliate godang ma dipasahat roha nami, anggiat ma di sude di angka rencana nami di partuat ni damang naung jumolo di alam Tuhanta on, di ari marsogot mardalan do uli jala denggan. Raja nami, gabe amangboru. Hulahula na burju, tulang na burju. Songon na masa nang di hami pomparan ni ompu nami sian Pangaho Tua na adong di huta Lubuk Siregar Siborongborong. Mungkin tangkas do ra diboto hamuna molo hita naeng sian bona ni pasogit, molo bona ni pasogit na mangulahon raja nami, tangkas do diboto hamuna. Molo di angka na masa sian sidalo, sian hulahula dohot tulang do anggo na pasahathon saput dohot hujang. Alai molo hami sian huta Lubuk Siregar, tangkas do raja nami marpangidoan hami di bagasan tingki on. Ia saput ni amanami di ari marsogot sian hamu tulang nami Raja Simanjuntak. Molo ulos sampe tua raja nami, pasahaton nami ma tu hamuna hulahula nami raja i Raja Simanjuntak. I ma pangidoan nami raja nami di bagasan tingki on. Mauliate. Taringot masalah ulos, holong hamu ma raja nami na masiaturan saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. I ma pangidoan nami raja nami. Mauliate ma amangboru. I do tutu tingkos do molo di hami pe adat huta. Ai ahu parhumpang do ahu. Tong do songon i santabi raja nami. Adong do di deba luat. Molo marujuk sada ama, sai sian hulahula saput do sian hulahula tutu. Santabi raja nami. Anggo di hami sian Humbang, Dolok Sanggul Pangkal. I do, ndang pola panjang ompu i do. Ia, mauliate ma. Alana molo hupapanjang on sabutulna gabe borat do. Boha do tulang. Kebetulan hami dison hulahula dohot tulang Simanjuntak. Sian hami ma saput dohot sian Simanjuntak ma tong ulos pitu. Hugabehon hami ma i raja ni amangboru. Sarupa do adatta tong. Mauliate. Mauliate ma na pusu ma dipasahat roha nami tu hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Nunga tangkas mulai hamu di angka pangidoan nami. Na patoluhon, songon naung didos ni roha nami hami na marhahamaranggi na mardongan tubu. Ia boa ni damang naung jumolo dialap Tuhanta i ma ulaon ni saur matua di ari marsogot sian lombu sitio Bisik. Amang raja nami, sian Bisik do di ari marsogot. Lombu sitio do amang. Alai gabe tabaen ma singkatna musinani. Ndang pola singkatna, ndang Bisik do di ari marsogot. Bisik langsung do ate. Anggo di partuat ni damang naung jumolo, naung jumolo di sian Bisik do raja nami. Gabe jala horas. Mauliate amangboru ate, asa jolo hutariashon jo di hita sude horong ni hulahula. Nian nunga rap mambege hita ate, ditariashon raja ni amangborunta marga Siahaan marsogot panjuhutina, boaon ni amangborunta on lombu sitio do pasahatonna. Boha, dos ma rohanta taolophon ma i ate. Gabe ma jala horas amangboru, talanjuthon ma. Mauliate ma di hamuna hulahula nami dohot tulang nami saluhutna di bagasan tingki on. Nunga tangkas diulehon hamu di angka pangidoan nami. Tauduti ma raja nami songon konsep na hubaen hami ate. Mauliate amangboru, pintor baen hamu ma, annon ma sala i manuturan. Mauliate. Dos rohanta. Ai hita do hita amangboru, boha ma asa singkop. Mauliate. Taringot di masalah parjambaron raja nami, sitapos solup ma. Mauliate amangboru, i do tutu amangboru ate. Ai molo disi pansur disi do paridian. Disi liter disi do parsuhatan. Songon dia ma amangboru, na masa parjambaran di huta nami. Hami do ro na mandapothon raja ni amangborungku. Na uli na gabe ma i. Hugabehon hami ma taringot di parjambaran. Mauliate ma di hamuna hulahula nami saluhutna dohot tulang nami. Ia. Baen hamu ma amangboru konsep i asa annon ma sahali manuturi. Ia. Mauliate amangboru. Na mangihut muse. Jadi, na mangihut raja nami, pasal taringot di ulos holong na naeng sipasahatonmuna, hamu ma na mangaturhon raja nami. Mauliate ma raja nami, tu angka ulos holong ma na naeng sipasahaton. Mauliate ma. Iya. Jadi, anggo taringot ni ulos holong, parjolo ate, sian hita ma hulahula. Jadi, anggo na tingki hubege pinompar ni amangborunta on adong do lima. Berarti opat. Jadi lima ma. Sada, dua, tolu, opat, lima, lima ma dohot ulos sapitua. Oke, iya. Lima ma ate.